cov peev xwm pob no mas kuv xav tau cov pob loj loj, ok, rau qhov yuav ua kom ntau yog tsis peb pob. Ces mov no ces cov mov siav no ces thaum tsis tau siav yog 8 khob, tab sis thaum uas siav no ces tau ntau li no xwb na. Tab sis ua no ces tsis txhob ua muag tsis tau, tsis ua kom cov mov khob kho na. Ho nqaij no ces kuv siv, qhov no ces yog thaj tsam li 7 tawm li ne. Thaum nqaij tsuav na, yog koj nyiam kom nws txhob qhuav qhuav heev no ces tsuav nqaij raug ntau no ces. Tab sis hnub no ces yuav tom tab laj lawv tsuav xwb ces kom li lawv tsis muaj nqaij raug ntau. Ces qhov no ces yog qhiav na, qhiav thiab no ces yog qhiav nrog rau qij na, kuv muab nws coj los zom ua ke. Qij ces koj muab xam ua pob no ces yog thaj tsam ob pob qij cov uas lawv ntiav plaub lub plaub lub ntawd na, ob pob na, vim ob pob ces qhiav no ces yog koj muab xam no ces ob pob qhiav los yog thiab, tab sis ob pob no ces thaum koj muab zom tag los ces qhov no ces nws tsuas muaj, qhov no nws muaj plaub khob xwb. Qij nrog rau qhiav ces plaub khob ua ke. Cov khoom es cov seasoning kuv tso ces yog cov no xwb na. Kuv tso black pepper thiab, yog tias koj yuav cov tom tab laj na, tab laj Asia no ces nws ntsim zog nws qab zog, tab sis tsis tau tab laj no, cov no na, cov brown black pepper no, koj yuav tod nws qab dua na. Thiab nws yeej ntsim zog ces qab zog li kuv hais ntawd, tab sis mas tsis tau tab laj ces tsis yuav. Ces lam siv Meskas cov no, Meskas cov no ces nws tsis tshua qab, nws tsis muaj qhov flavor es ntsim ntsim qab ntawd heev na yom, nws tsis tshua qab. Ces kuv siv, yog tias koj muaj cov pork flavor rau cov no na yom, cov soup base yog pork flavor no ces koj siv cov ntawd tau, tab sis tsis tau tab laj li hais ces kuv lam siv cov no los yeej qab yam thiab. Ces cov seasoning sauce ces yog cov no ces kuv siv no. Thiab tsis tas li los nab plas ces kuv siv cov no, nab plas no. Ces no yog kua maj nau, tso kua maj nau, no yog kua maj nau, cov no yog sugar. No ces yog kuv muab cov niag qij thiab cov niag qhiav na, qij thiab qhiav coj los tso ua ke rau no. Ces koj muab cov no do ntej, cov no koj muab nws do ua ke. Muab cov no do ua ke na, muab cov ingredient no nrog rau cov nqaij no do ua ke tso na. Muab do ua ke kom thawm thawm, kom sib thawm tso, mam tso lwm yam. Ces thaum koj txo cov ntawd tag yom, ces koj muab do ib lwm kom nws ho thawm me ntsis na. Nws yeej yog muaj kua no tsis tshua cas rau qhov yog ib pliag peb tso mov thiab tso peev thoj rau ces nws yuav ntxaum cov, nws yuav nqus cov kua hauv no na. Tab sis koj saib kuv muab do li no, muab nws coj los do li no xwb ces nws twb qawv cov kua hauv tag thiab os. Kua hauv twb los ntxaum rau cov nqaij xwb ces twb qawv tag thiab los yog tsis qawv tab sis mas ntxaum rau cov nqaij ces twb qhuav lawm na. Plaub, yog peb pob peev thoj tag lawm na. Tso peev xyoj kuv nyuag ntau zog qhov kuv tso mov tsawg kuv tsis tshua nyiam mov ntau. Ces thaum koj tso peev xyoj tag koj muab do kom nws thawm os. Koj txiav peev xyoj luv luv li no, muab do kom nws sib sib thawm tag na ces koj mam li saj seb nws ho qab li cas. Thaum koj do thawm ces nws zoo no. No ces nws qab, yog koj muab saj es koj muab qhov coj mus rhaub mas nws qab ces koj nyiam lawm no ces koj muab mov tso rau na. Ua tau na, muab khi tag ces zoo no xwb na. Ces coj pais cia os. Qhov es koj tov thiab koj muab coj los ntim mas nws sai sai xwb, tab sis qhov ntev ces qhov yus khi cov sauerkraut no ua ib lub npos ib lub npos xwb na. Koj nyiam cov loj ces koj khi loj, koj nyiam me ces koj khi me xwb. Tso tej no, ok, ces tso 425 os. Ces muab nws preheat kom nws kub txog 425 xwb na, koj mam li muab koj cov sauerkraut coj los cia os. Cia tau ces zoo no na, nws siav na. Zoo no. Tej qhov no nws muaj tsis tawg vim tias khi ib nyuag ceev zog lawm. Ci ces ci tsis ntev na, koj ci 20 nas this, 425 xwb. Ces 10 nas this tig sab tod, 10 nas this ces koj muab tig sab tod tas ces koj muab tso high na, koj tso broil ces koj ua high, tso high for 10 nas this, 10 nas this thiab xwb. Rau ib sab xwb ces ntxeev, 10 nas this ntxeev, 10 nas this ntxeev no xwb ces siav li no na. Tau siav na, siav ces zoo li no na. Ces yuav noj xwb, noj seb qab cas na, cov no nws yeej ua ntsim ntsim os, cov no kuv yeej tso ntsim ntsim ces noj koj tsis tas noj kua txob los tau lawm. Thiab no ces ua qhiav carrot qaub qab zib ntawd ces noj nrog zaub thiab noj nrog qhiav xwb, koj ho nyiam noj kua txob nyoos nrog rau qab pib los koj noj tau ib yam thiab.